13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero ya Baibuli. Mwanchumurelia ondizi TV bwa kirebuya andonsi ase ototengere telitukuneriti chikane alhamis ase ngukwalene bene asomoroberio bwensa kia moroberio chira keritukulie wiki chinsa 12 chamambia goika chinsa isato chamambia ase igo andonsi ase ototengere tengu kwalene bene soa ime yomoroberio bwensa kia turoyo mwa tura ababere elinde tobetoko balibwa elimo wetera senchiri ya mtandao ya Facebook na wotubwatia wetera ase Ndizi TV News digital nsema YouTube Ndizi TV News wetera mtandao ito www.ndizitv.net boigo wetera sena mwezo SMS 0792192834 tumanyi aiganga hii oendo tutubwatia korua mashabiki tukurua si county ya kisi kitutu chache South kitutu chache North nyalibali Masaba nyalibali chache Bonchali Bubasi South Mugirango umachoge chache umachoge borabu mwensi swaime yomoroberio obwensa kitutu Masaba county Nyamira borabu North Mugirango West Mugirango mwensi swaime yomoroberio bwensa kia mashabiki itaras chinse chiria changumbu enseria ya Canada Shemkeburi nere ole omunyakirogo asta kumotebinga boigo nere chinga kichiabono kibago tabukia ekebago twabere tokubasoya ime yomoroberio bwensa kitoyo tokubamanyia naralia ya abetega gwateka kurwa seri tukole goro elinemo kumanyanga ingendrete ime yagusi harishabere tukurwa senseria ya America Dallas Texas Elvis Omboto nere ogotuwakilisha ase chinse mochiria boigo nere so ime yomoroberio bwensa kya ensemo area ya Minnesota tumatengari shabikiretori nene Kennedy Gisemba nere okuwakilisha ase ensemo area ase igo mwensi soa ime yomoroberio bwensa kikwegura ngamalio giaya abeire gago soa embeo manyanga omoroberio bwensa kia obeire gogo chaka litera nenkoro kwa Job Maangi neokwenda kinga chibiche chiboigo na maliogi abeire wekera asenchera yobekera nu Nabigal Nyanchama Bakirebiya mwancho murieliane mambingia nende tokumira na asireli tukolia alamisi asomoroberio wensakia bono mambia ekerali tukeligani goto kwenyera mangana alia makoro kali manyika ntemna TBT omwancho murielia sanga nento asomoroberio wensakia bono mambia tomanyenga yokobwati omorobeli koru anya gwachakireli tukolia gobi yakegima sanga na intwe obe kogotora babere batatu baso asomoroberio wensakia bono mambia kolinde to inyolie nga mangana kiali nayo kwenyura korwa bete kugukina kwarochika kokolekana asichinga kichiri chinkoro ase kolenda bono iga o tayaro chitumike namba ite yesimi ya 0792192834 tukwane naye ya maseyemo waigo so sensemeri mitandao Facebook Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net ekera otogura chakani kebungo keli tukoma nchumuli rentete ko ire ase gitabu gya Timotheo yeri tangani isano nemo ogosoma kwaye 12 kere kebungo kyagata bangarwana segierengia yo kwegena watu bugima bwa kale na kale obo kwarangeretigwe konyora na kwarogetigwe asobor kya okuya ase obosio bwa baroli abange ngiroleke bungo kyagatebanga Rwana esegi erengia yokwegena abwata obugima bwa kale na kale obukwarangeretigwe konyora na kworogetigwe ase okorokia okuya ase obosio obwa baroli abange kebungo kyotosegetangale remambia bono iganga ekerora sobugimo bwigane bwenetenga oruwane seyingia yokwegena nimetenga kero kende kero wigene tilingano lyenye sanko nyorenga bire chobere kabotene nabo koiranya magega kondike bungo byo manyanga neure bujya oruwane seyirenge yokwegena ekiageranga obego kubwato bwima bwa kale na kale ketote bunga kero lende to kwegena kwabo
no endekeri gugima gwa kare na kare obe kugotinna bokongu kugwatikana na machika ariko abere gokorokererigwa kugwatikana na barori bari babeire bagokwegeria ukona kugosegeta kulitkoria rera wakireja bwakire buja Frida nchimbia mbogete naye orabe goteba nchimbiande ndetse nga wiki yaerire ndena Alamisi wiki kariko mnyoka kegima omotienyi ogatano ne monorondo chinga toisire wiki nusu amatuko nendete kumnyoka na thothe bali babwate birengo mwaka oyo matuko ngo bamenyokiale mutenyo gatano nalimo amatuko ngo bamenyokiale falimwa mutatoto nyenyera chiombe December obe beke bintu bino bya suguku ya isire goika na lenge galime tebanga na ndo bade suguku ya isire goika abangi na baote basigali maite ntu asigete esuguku tibiti ntu asigeta mangana alia Yesu kolende Frida tara butoko so sensemeyo litukuli koronto etokoranga omokonyi bomorai bwense rigije ngakweburelie bagi go chiendege ime engana yabete koleta libirera linene asemi tandao igo no nyandori kastale komokonya inki ge goro ki Frida ka tokoranga ligiji man of truthful man gabo goleti bagi inki ge goro kia bate bintu via private and confidential tate temunto ave kago tampa na birobyo nakaranga takwege na monto tinge kugoreri era omonyene bintu kiebi bagi yechi anga ora bogori bagi yechi anga lakini obegete bintu byabo ime to basakogera torengererie ntirende kolende Frida entira tokoranga ne kyorokererio kirigendo yakorekana ase siasa ngo bakirige ko twara ekimanyererio gete njenjera nambite kurigerelinga na birabe ninjira ya mayokorokinga na chandiru na serikali ago ikera sina ikir na chandiru na serikali ekagera edi ninjira ye mtu arochinga nonyene uyo kabere umurai bwense mokonyo umurai bwense Dr. William Ruto atarabo umurai bwense asinga kichabono ndorochinga gako abanyanyimbo ba GSU kara udeto abanyanyimbo ba GSU toko moranga gakunywechae n'abanyanyimbo bali abete gutigirwa sekere ndekoreka na siasa nkebwate kemanyererio gete igora ko gatanga rigijita gote montori ko mokonya ko wori bai no na abanyanyimbo bali baya na bwata abanyanyimbo lakini ekera kwa mwere bieka ko bogori bagi elia nekyo message getare korokereria ekiagera tali nga kintangani no begonte binga akeromo konyi bo murai bwensi akwikirana azomoyega kanyorire buna litukura Jumapili nonte maite umurai omokonyi murai bwensi ni maitenga mbabwate ugwanchirwa gotumeka none kigari kiri kibwate siren komoroselie para keragweta kigari namo chikora skwese omokonyi murai bwensi ngo charasa asabwo asikolende kara kunyorwa no korokelinga twabe tukumuyunga ga otebanga olini ruchindege olini ruchindege action oneri tuya Jumapili na nataka kuenekianga asenseme abwate challenge asensemo ya transport asigo na bokoranga kulina maisuto baete ilinto tokoranga ninkie kegendrete ase ensemo elia yuburai yes yo koranga enyombeli korokanga telibu yego nyomba maite nabo noto batebanga nawo konyoranga abanchi bamenya chamo bose musacha no mukungu akonyoranga nabo bakora pretending abintombya bireli barasa abantu kulendekero bale bobisi konyoranga mangana bere ono nabo kuiguno na ba amate batebanga na doko baigwe maliogi ngoka bara umana bara ogerera na kolende ningana turabe to kwenda kumurekerera ndi kumanyanga ekyameke kya UDA hago chibosega ngaki amangana rachi koba bana batokoranga osemo nchimuli na bakobirengerere biyae atutayingari jina mazaezi ya mwete gokora osenigo mwirenga serikali yabirige kumwirembero na tigakoro bokoreri buyaye unamanyite go nchimuli yasanga ngo
na intwe ekerengeri kiago kugwetkana ning'ani itobete tokorora aburi tukuli igoro. Kurendekire rituko ria Throwback Thursday ni gutogobta kuinyuria amang'ana aria amakuru chimbwa chiri chiarenge amatuko aria kare vile ni matinga chinga kitugukina omuibuli no mwana amaskani na arare kobaroro omuibuli gakwanire tima tinga abaibuli bali bakare nigo barenge babetu bakwira chimbwa chia bakorodi gatebire gento goja gotebanga aya kwalire menyansuri oja kero kwamireria kwalire menyansuri ayo kera tegento gotenga minyoketinga omwana minyoketinga minyoka roche omwana minyoka roche ni kwa konyoranga amaskani na alengo igati omuibuli no mwana naende kwa konyoranga nonyanga nekero mwana achire iburu neno mwana mumura kera achire iburu gakwira nanka noena se enyombeli yangina naise onye no gosona bagosora kinende tai mbai kurare nyombe yam kurena matuka bono akonyoranga abaibuli no bamenyete nyombe erumu era next no abana bamenyete asigo ebintu mbere go bigonchoria ndochinga ne bintu byo gukumya nchibuno mugake keronko biheria nko makingo ichana Frida ngotebanga ense yetu ekire chinko matureka tima tinga korera mangana akonyara kwanza ata eromo akonyaranga gose ne nyumba omoiberi akomboete akonyara gose re double room ne buate sitting room ne buate bedroom akonyaranga murabona ochire iburu lakini bona konyara gose ne esingencho yobogima bona bwakonyire engaki yeye abakonyaranga nabagosangera umweyemo nangina Frida nonyanga bogima bwakongire asinaro konyoranga otebanga gakitia tuikarakari asingincho omwana omumurano mo ande bono Frida amang'ana gokonga bono toito koranga abasubati abange babeire otebanga my boy omumurone eng'ana nere ngukumisana akonyoranga omuibuli omunyaruka omusubati akohaga omwana oyo mumura Frida oyongina kayomo chandore kwani ingayeri kire hagi ngane yoko mumuraso mumurabwika umusubati tiga umwana ye haga onye ntatomino kumbatia msichana wako kwa Frida ma kajaro mondo kogaina isko gari ngachiko tiga tato mwabamo ye haga una amaska na bwenrete Frida social distance nonyete ritual ege mangana covid emita ye mokwani umwana oiga amaskani abaroro tango dai no researchinga kichiri ya kale job kwari konyara gosine kertori school gari akero umwarimu agweta umete tu akatenenire oeta olimera pitu amanya karasa ngaine njira yoko mora kya maskani wapi amaskani Frida wapi maskani ki maskani ko mora kinganga bonantene ai umugaso ngage tenga bonante nsene mtobia nale gokora ene nale mtobia yago chitiganga itene nchenkore gasia bono maite egendo ngoteberigo okonarerana okonyoranga egati yomumura nangina okonarerana egati abanyaruka na ise kwabiro kwirira mang'ana makongu inkaite bina bibiri kwiranga ebikoro byo kuichania haso konyoranga omuibuli agotachira omwana oyenze ekiagira inyoranga omwana oyo omumura ni adolescent igo bono bere gagokina amabere na bwata manyinga mwanya bantu Frida igo konyoranga kero kore bintu binebyo ekera mamwa wako moye hagia mabere tombwata bo Frida tina teba igo ina manganao korende oyo ne teenager no musai asigo amaskani na bwendre tabaro a distance omaite agotebi there is that love omoibori abeneta koro ke buchaso mwana nakyo konyora tote basumuro bilbensa kinganga kim abaibori na inumwara tebi abana bainonga I love you antina kana mwaboro kyo bwancha ninkaga ari so that they feel so close so that inga nagenda isko gari au merumu muramuri chani ta akonyoranga nimbwato mondo nganchite gari nimbwato mondo ko ngagi gari nyumba bono ekero konyoranga omusacha obwate miaka 50 kabere tu mwana oye obwate miaka 20 obumbwanja nikyo
Ngane chigosoli bako. Frida tora rama ngana ya se mitandao. Mitandao Mwaka webera message bibi miaka 50 yo kole ko ibora nki. Abereke to mwana ngane chigosoli bako nyagora. Gosoli nero ya bete maliga. Gosoli nero ya bete maliga Frida. Asi kama skani na rabu enrete ko baro Frida. Yes. Tora kana kama skani na wenta ko baro. Ni nstawte bangena na kiam. Teriko be ko mwana ehage yabo. Nere buya kero mwana omoke. Mwana ka kinire miaka. Mwana no mwana. Haya. As long as baka kero ni na chire buona, I still remain to be the child of my parents. Incheno mwana. Ngenda kagari ko utatawa tanga kyo mwana. Tari ka bode immediately ngali. Okwe hage. Baka irichie ndio mirongo 5. Still ngoira naka inche no mwana. Ekere minetiga kaki, ekere minetiga ngo hagta gose baba. Minetiga igoti mbwate maskani. Maskani na rombo atrakine ne nga obwanchani to naraine. Okay, uko narana nkoro nabo igotwara obwanchani nkoro kurende egentu sabankelinga amaskani na bwenrete abe gakobaroro naende koro muiboli no bwenrete obe gogo balance gati obwanchani nabo igo ogokini omwana oyo kegera kwanyorenga abasubati abange babere bagwancha abana baba bamura goikeranga se bakobasalia konyoranga omwana buna gwa maite ekerali nkaga omwana omuya utavuga ati kendera kino ende skuru ali singenja ko ende skuru obaga kumerana nechisagwe chimbe kwanyoranga no ne chimbo chi omwana chabere chokoraki chigoncholia kulinde kwa bokorangeriwa se skuru nga aha kenyerere omwana gontomini obere akora magoso kero kwa ende skuru aseba ya mwana one ya mwana ta okora igo no myale Maite chimbo chiae na ekera alengeka mbuya alenge nayo mokineti mwibire karama atenga mwana ntako moku mungacha Kenya gwakinire no mwana ogo job nyumba gari tanya kuibona ine sukari amen ogo tigebe ga bugwatana ni kwacha kwa nyora nere ngakiora tabi ko mwana ogo no muibi bwanchira nabo kwanchena asengencho ekera ko ende skuru ali oranyolenga obera kumera chisagwe chimbe chabere chikumunchorelia etabia asengencho okonyoranga omworo kiuli ole galia nero menyete nera asama tuko amange asigobe yokoriringa chimbo chi umwana oyo chabere chigonchorelia asengencho chimbwa negento monto akobaga kwemanyia kubwateka nanga nabantu agwe akoba nabarobwo bose ase ali asigo ne bwenretendo chinga nonyanga umwana yo kumwanchete to mwancha wikira kerengo kumusalia yes okay ene birengera libya abajamo akonde kerto kende kumulikira amangana ali amakoro tindi jabu sengo ikerte chikaraya chiroro to ali wesiberi ngakiri wakabikira machi chidaika ibere atwatira umurero isiko ite sengo arachitumika chikaraya chiri na chiroche kigima karaya maeterera abantu bagusalia ngukumisana konyoranga umuntu akubwatilia machi gas na uchumie mangana makongu Yoba yogo tebe gas wizinto bwate shawa lakini abantu bali squeeze batabwate shawa nagenda roche ngakigetiga nganyaro monda bwate epepa bageri amasakara to meteli amakoro elidia black abachero tasungetiga kone inere shawa yae ikonya witera mache ngora no awe silikon teknolojia nya Frida askolende engana boigo ya lenge engana engia nekero konyoranga ogwesibeli isiko umugaso geteiga kwara zilinga onde nara onde tayo right eko kunga sunbathing ni ko igulenga ogwesibeli asomo gaso kindo ngeli yansubune Frida Pero chikaraya chirinchi abweta actually kwa gotreka machi chideka ibere sko gari kwangara ngabere gakubwata umugaso sabusia hayo ona timelinga chikaraya chicheste chikaenda bere karaya chirichi abere replaced na mangana chibeshen lero no na abana kero kubasibeli isiko mbali wanzuboli sisi kwanza mbali utakabesi beli na isiko beli au takakuwa weke bafu masomo wamechanuka
asikulende na mange mwanchumurelia Ondizi TV tokoba tukwinyoria ase imambi ya bono amangana abete gakoba ase amatuko alia akare ase boigo nae mwanchumurelia Ondizi TV nabo okoba gugotwinyoringa ninkieke okoba gokwegokeria kubwatikana n'emyaka elia ya kare emyaka elia mikoro sangane ntwetera mtandao wetu Facebook Ndizi TV News Digital enseme YouTube Ndizi TV News mtandao wetu www.ndizitv.net enamba SMS nili 0792192834 sanganete kerengeli kyabo toinyore TBT yabonere yiya askundu mwanchumurele Ndizi TV na mange aberega kwenekiwa ase amateye mukuru wa ase nsemo ya Kiogoro ase Erieta George Makamba oyole intakana yabete konyora obwene bwaye gwetera ase endemero yabo konyora babeire bako unereliwa nigo nyomba yagachiriwe sabwe yabete gotagorwa ase emambia yabete gotagorwa ase emambia irituko ligoro wetera ase richiko liekegambero inse yoboteneri wabanyanyimbo ba Kiogoro robotu rabeturu kwalenwa numusakito mangana maya Mildred Mumanyi Omogoko nigo oene kigwango chiase eyamateyemo senseme ya Kiogoro imenya ribali chache county ya Kisii enga kibanyora obwene bwabo gwetera asendemero yabo yokonyora baunererigwe asere emyaka emenge ase kigambero nase banyara kubwa yekolenganirwa bunanigo omwano ya Serieta George Mukamba ale entakana moroche gigenda de ground ega na jani gre for long time adin rende yasa okoro wanja kwa ndio twa dio tuchindakana bayore ba kwete kale mama kwete 1996 tata 204 abantu bagachaga kirabu bori moboito wana garwadira abu bori moboito bagachaga kuagacha entuwa mzuka mai akoba tuarenga bakye bono tokanyara ntoko nyara ko bategende yos ona rende yasa kanje tokakina tere tuakina tokamana kogenda so mugambi tere toko moteri assistant chief arengoro ku naftari ntabo nero rengoro tere buaga ndoro ntabo tere to chiko mwere se ground ntabaga si garara ngari abandabu tokaransanse ntabo garaji ko babori amaswari akatebeke tingo nyara mora yende mutu mokonya gago cyoro nigo akwerera buna ekine kyo kyaberege kugambwa ase kigambiro ase keke gyonsi nali babeire bagwetera ora bori mwa bantu babere bagodena tata nere umoni no mugore ina nabagore to bori mobo bona agishwari akimora agoro bori mo abantu babere bo one koti gere yaji yari gereri ekana jegine gataba iga mwanyare kungaine koti one gento gero bori moji gabutigere chinza kana amane tukanyara chasi togonyara chasi aya kaera nande bakamnyoka abiri gendrete ega sene ko minyoka basi nande bakamakorete nando muntu onde nando kurukweba nisimokwa kwani simokwa nera kazoikina nando bori mono bwa ande goje kamogani kamade ya to gojo nyese kina kati ojabe gojo nye kide kiaro gambi kurro goje baka kiare nando cho inyoro agagu application ya begete agagu zuko abiri ye kaminyoka ekaera nande gare agenda bono mande bagiti kuisanaga nande bagarete nando muntu we family the same party nande bagabeke kina kene road wone gine kene road na jete ngarere ai code ngate bona banda banjandre bagaye bonga de bone gende geroro no gwe kuchodasi ese gine ke kwa bwete kuro bagapiri nganyora chi fiction yoda bono ndoji nyasa okoro wanja kwa ndoje gasindi ega ndrete nigo asabire abantu bali bonsi bakugura endemero kubwatya ebitambukero byonsi biganeirie lyogweyatana na kurwa ase ebikole bune biga ntakana kiri konyanyacho na bagore to bori mone yati yabo bagobege bintemesa bidigereriwu arafanyora justice yabo inje na tumite kodi ekarigereria mane nje kabeke bintu byanemesa ekodi ekarigereria kateba mane abantu abango konyanyansa bare amane nje nanyora justice yane ani nje ngwa kenya sana mbiye mono agendera kutorenda nabandi bonzi bawo kore binje na ndero ko gorobori mobuawo ko imagine kibori mogwa gora bongo konya bokonye ne family yawo tari uko gorobori mo konyanyansa e family yo gogori
egite konyarekana korusa abakaigoro ase chingaki echicho nigo akira ikigambero gie kaunti ya Kisimbuya ase goikerania obo ene bwaye gomatina umuntu yogwaji besa kimokonyo na chigokonyo borimo tokogorasa abantu babere notebena kwagorora oborimo egite konyarekana nje ngwakera ipoti enene ya Kisii town yankonyire nandi nanyore justice no ekinango chigoeno muchinyonana ekibono kegendere chaso oborimo obo baada ya application ya katugutu duri nyina bega garo madai lakini njetinza ti madai njete ntona dete wudi obori mona dete na anyore kono no ngo da garo cha kwande kinango cha kwande cha poti baderi madai tinzaiti ngoripoteria egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi Vya kigima elioni ya mate mukuru sensemeri ya Kioboro yabereke gukobokera obukoreri bw'ikigambiro imi county ya Kisii yabete yekuba obwene bwabo asoko bairaniria endemero yabo konyora babeire bakunerwa ruchenga nigitamukirikia turuchenga for the first time nga omuntu aberega konyora obwene bwaye asensemeri endemero anengana yo semeria gochia asibalia babwate binabu nebyo nabo igo bali babere bakunererwa chindemero chiabo ase chinsemo ao ime yoro kongo rwagusina byo niyo toko batugusabanga ebigambero bibe bigokora emirimo yabo asenchira elia yobwasioku lindekero yomo abe gakwenyorera obwene kobwatekana ne lichiko asengenjo ni gokonyoranga abangi mbarwate binabu nebyo asikulinde kobwatekana nogo otabaro kubwasio kwanyoranga mbali konyora obwene bwabo igona ndi ogosemi gwakobere gukuru gwakuru soroboti runga kero kugure endemero abwatiri chiko liririganeire kyagaranga nonye oyobetega ko irendemere igatabwati machiko aganeire akabaga kubawunerige mwanchi murierekero kwimuka ko chikogora endemero embwati ebintu biribiganeire kwamanyanga endemere yene yangu ngokoneri tochikwenyora asa kongwa matukabusyo asikurende chingaki Frida litukulia lero budget nebeke kosomwa imense itu ya Kenya niga menyibe county ya Kisii babeta bagwe sokia na kurua ebirengereri byabo anemono igoro ye budget asbaganetiga tyebirenga ase budget yogo tuguterwa are tyangutura iranrango naraliaya aba menyibe county ya Kisii babwate igoro ye budget yo mwaka oyo percent. This is the personal vehicle that a person has purchased. The government input is not there, no subsidy. How do you come in again say that you want 2.5 from what somebody has purchased? It has been taxed at the board before it comes into the country, so such extra tax should also be ignored. Look about the issue of road levy that intend to increase. We expect on the budget that the major winners to be research and innovations, because that's the backbone for any country in the world. If any country in the world does not invest on the research and innovations, the rest would be just for funds. As you look at last time, the government increased budgets to the county government, but now the technicality behind the county government for the last 15 years, every county government is busy wanting to build a very good stadium. For what? For what reason? Kenya has not reached a luxuriant ways. Between investing in building a road and investing on education, which can you choose as a family? You cannot build a very nice home while the people who stay in that home are not educated. Honestly, I think it is high time our government must look on the issue of education sector. Abnegati abarayikorwa sorogongorwa gusiya bagendete korwa ebirengereri byabo kubwatkana ne budget yo mwaka oyoiga asibagendete kuburia eserikali ebege kumulikira nga kibagokora obokoreri bwabo anene asensemende babere bakumuligereria nga ni eserikali bwenete kuligeria ibintu byengencho yabake kubichakira yamenya kugendera ase ebintu binde ekyone birengererio byabarai abo askurende boigo babere bago kwanira igoro jegati yebintu bigwendrete kuba bikorigereriwa ase omuswada oyukibe sando kinga kibango kinyinge nkibe kigo mentua ase ensemeria ye budget asogosaba kwa biroko rwegunga babe bakorigereria ebirero by'umwananchi Frida kitukuli ko enanwa budget indamanyenga lirikware okina
na kikwale koigunga litukeli ne likono ne budget kinga gichinare gukina ngaitenga ekatware kurigeria nga ensemeli budget induto maitenga abintu mbiroro abirabe bigonchiria serikali iko ndo chingano nyambono iga ntolo no kwegena nga budget kira chikoba kegosomwa ntolo no kwegena nga amonchirio anabe kago kolekana ninga kielia ye budget no tebinga abantu abankonyoranga etivi batengerete bakaneti koigunga irenge chichiko chikomentwa ase enzemo elia yobulemi chisemi nani nyora matukali akale kwa konyoranga omugaka anero abegetere dielia ere nemo yalenga matukali ere dielia yemo ote moyo kuna chinga kichie budget byagosambira gosinga kielia atengerete abigete habari za taifa ikisomewa kwako na ngalo kubega nga yendeke ngao mwari kogosa na asikolende na aba Kenya alitukulia lero ni go barabe maiso kigima linde kumanyanga naraliaya arabe igagukwanirwa ase budget yo mwaka oyo serikali nechi gotigara komolekera na kubeka birenga biribabigete byo komenta ebango osemba be baotekera ebirengera lya Kenya egatia mange turatukumolekera asara bito kumanyia ase rituko li anke na boigo ase habari cheto shirituko li lero. Okay. Ekero gendeta balimi bagendeta kweroberia bosibogo chigokora obochori asaba director bagendeta gwesoke bene na boigo wikia amasakarabo bosibikyo mbekyo bochori gia IBC egati abali bakuranirira ekero gukorwa season ya makenene imeyekyo wanda Kenya Nsiongo babete bakubika amasakarabo asikulinda balimi babiri bagwesoke bakweboli gwesoke bene na boigo kwenekya ngango chora bali abarai abo barabe bakobakonya sokoleta monchrilio asekemeli gechai Riane kefa mima ngofaende asekero kyobo directorship wa Mekenen Zone factory yetu ya Nyansiongo lero naitwa kwirania makaratasi na irania makaratasi ane IPC banchekeirie banyorire ebintu byane mbiyabire certificate nere nairwe igokora ubono iga gochibosio twachakire campaign campaign yeye ngoenda asabaremi mbasa bekura yane asobuororo naende tabwati matatisa ndonse kiagera abaremi batakire ekiongozi ogochikobakonya ase okorange kemerie kiyetu yechae kiarule etundubari sana abaremi bachandegete echae kora kitundubari amatukabe amatukatato paka kiro chaera naende ekurti agenda inse yeta ningo kuricha tinyakundi kerina okobori ekirokyo director kurumekene soni niwone no mogoko monene gekoera rero nabere clear na iru certificate nere yombwate iga bono bali toko bona barabu niongo batebi mokori chikampeni kyo kitabwati mangana mange torama monto ori chikurencherere endonge naenda balimi baminto ningo batebi ekemeri giechae nakiatokonya nakibono torigeretie muna gusiga ningo batebi nga mokombe kobis ndoteme to imburuwe keremie ekemeri eke ase muna obosombi bwechae ego ya arare tundubali kera ya arare tundubali kwanyoranga gwatorete kilo 20 wa kilo kopima kilo 8 omolimi nayo kwenda asara kuinaniria omo director Keva okurigie kiruge kya Nyansiongo ward Mekenene nga amangana erero oso oirwe certificate yo gosoka na kurigi chikura egento torata Mekenene ward no morembe kuburie kura no morembe chikura gochira sabaremi bamoe no morembe kiro muntu totigo bombo Keva mima saba director bonsi no muntu muya nande nero rareta magenderera ase Mekenene zone muroyo odari muroyo jibono mwaga aswema atokonyera abalimi baitu chibesa omutinyiri go sigara imoyo moto eto gosoga director chibesa iri mo mutyo mutinyo omo ojirete batoko chikora chi factory chinde korwari kyambu go chinse amachinde bakare chipona 70 na 100 go chimoini yakundi tata director go twa gosabire gogo so ari rusie cha chipona se chia dengansa 17 ekarabu bondo boito nyebeke na 70 gorari asabande
Mwanchumulilia Ondizi TV abunaba director ba ase ekemerike lia gecha ba endrete kubika amasakara abo asibendete we akira ekoko inse echiwikipe nzo batokoranga obocholi bokoba bokwene kiwa Frida kwa biro kuigwanga nigo bandete gwakira na ekoko nga oyo nero bere okoraiga okoliriga ntamanyenga ensema nkira be ukwanengane ndoshenga engana babere bagosingerera sensemeli no korara gwecha ase chitondo bali echa debonete gukora actually amatukabere gwetania ekera babere bagotanga baisako soabisi mbabe bako bekemero belyo yokwanekanga ngo sira bale abalemi necha yabo ngo yigwere ko rwasetondo bali kendabo tambukero kebwendrate ko irukigima nabo ibintu binde bwenda tukurire wabo igo n'ikikiro kiri kiko batiko tumekwa bosebe ebintu biri ko babigo tumeka go ekimashinji gopima kikilo kibe kikurire wabo ya barakonyaranga asinali literally ryake ga umulemi yago chagali oba gako enekinga atali go pimero ekiro bya nabo igo Frida okonyoro ko guko juwecha kwabero ko mochigwanga negati yamangana kwirero boibi gwechae nyoranga umongena arenge ase tundu bali ko rumambi mbaka yaikire chinsa cia maroko basa 12 tarara oselibana kende ono mukarani ocho mwairinga mo reza wangu mbali tara soma ekiro orusiri kuna sali chinsa asengencho noru chinga kechiachire kwanyoranga obeire gako iberwa chikiro chiae asengena gitote banga tigecha oyugukenda bu nabo igo abakarani babwete babwendrete basikabalemi kwegure bikora sebako ba kwanera bwefire kwa yura mangana munayo abo asegone bwendete bako basika nakwene kinga to betokoranga omulimi gwechikemeli chae ngonyora chinga kishinyororo ekera korogulmi bwaye eke tokumulikira ayande nigo muimendere kwi county ya Nyamira Jerusha Mumanyi aberiga kubolia eserikali kwene kyangoli kere aborokia ababere bagakora imirimo emiya ase okorokelia abana sensemeri ya junior secondary school asikorenda abuli kembegi ya TC kwene kyabna nkoira ne bale emirimo aborokia bali babete bagutomerwa amarube yoko butwa chinga kibalinge ase omugiro gukwana kora se bunge nene ya Kenya nigo Jerusha boigo abetika tabuna babikire kibesa sensemo echo kirabe kigosira sector ekisemi wanontu algere tokanyoranga ase school chaito ntomiseti abali musana especially ase junior secondary abali mbamisetio nonye mbali babege tuoro muna chintani nabatu aligere tokarana umwalimu ekarachorirwe gusekera yairuli bagali okobe intani ali nasa guchikufundisho elinda amanye mirimo yaye buja amaye guchikori kubija so tokaranga abali bali ba internship amayana nawe babekira aligo baire gasi nyinge kobwamu neri bale babwena takochakokora niko bali muna abantu bali employed like na ata teacher kyagara niko baguikaransa niko bakobere school kurumambia bakamarogoba nande batwara chichukumu chirenga ine chiri cy'abantu bali bande bali permanent so mune committee ntwa recommend abalimu bali ba junior secondary budget yabo tukayementa elinde bachikoli ku permanent so we expect a financial year ye muna bago tasomera mambia a budget to expected go chakira July konyora abalimu abageni bagenda gusomia abana baitu nakobwa mono chikapu chiri chikororekana sengenji sukuru chininge none keronde ground nabo konyara bago tebana abalimu tobwate mbaiseini tutahita gotebia serikali nyege gotoka bone financial year yete konyara ko sima that gap uko mama pendekezo yangu kama mama county na mtu ambaye ako kwa ile committee ya education na ministry ya education inapendekeza ya kwamba chibese chinyinge chirwe gugo chase ministry eli ekiagera it's large, it touches every home, it touches every individual ekiagera kurwa sama somo na watu konyara ku build Kenya so ngo kwana naki nimanyete ntu atema kobeka beka lakini ntokere budget buya igonta gotebanga next time na bango tutoro gukora supplementary budget tubarigererie education mono as ministry of education
aseng'enye Jumuiya Undizi TV oyino muhimen repo ya bwe county ya Nyamira Jerusha Mumanyi gakurwa ekerengeri kiai anene mono igoro yokoli kwa borokia balia abekerengo gia junior secondary asituru chinga niga barai banda tukurwa ingambo yabo anene mono igoro ya mangana yi budget yo mwaka oyo bune serikali erachigwikirania emeroberio ya entamanyenga Frida semenkira ukonerengane kero kurigereria nga babere bakwegerera aborokia ba junior secondary school babe bakwenekia nga ngobeka ngori kwa bare kiagera kora ngambaro babete bagutenenigwa kubatikana no mugiro ibabete bakobeka ibale kwemurunganiria obukole bwakonde kembegia chesi kyaberege kuboligwa babe bakwirania emeremo aborokia abo nabigondo singa serikali nekikubeka kibesensemo ase ogosira sector y'ikiseme itambokero kire ekiya kigima asokone kinga babeire bagosira chisemi ime yensi ya Kenya asingincho chisemi nacho ekebunguo kirabege koleta amonchirilio ase obogima skulene luchinga mbali babere osoimi emuruberio gwensa kya bange kigima astrobe tuko mulikira ase kerego chibosio sikundu mwanchu muri ndizitero kwendo tubwate tera sumtanda ito Facebook Ndizi TV News Digital asense media ya YouTube Ndizi TV News awetera asinamba ito SMS 0792128834 sangane ntwe kerengere kyao asimambi yabono mwanchu muri eli ati sasu mutimo komokia igo tokwirana antope tokumulikira amagazeti eli tukolierera kiranda bengumulikira gazeti ya Daily Nation nje unavutambe gazeti ya The Standard toskato nyegera kwirana tulitusanga mange Ndizi TV obwansu bwomogusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberelenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asese miao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime One to maybe not a coda. The way I do it, I think I kept it. When you're a carrot, you customer here, one of my immediate now got the phone for you. Collect and campaign the other day, your colleague to collect to mass in the care and done. Now, what the king end, Yanni, got a serious chance to go back. I can hook in a Corasi family in any meeting I'm over Havana Band. Nakima Muminari Quilly and I say, oh, go into the get a quick and have a band. Now I want to ask you to do something. I want to get in about it too. I want to go your ranga, you say, cures. Y junto a ello traigo un beso que me Come on, move it already. What are you doing? Get out Get off the phone, crazy! Well, get off! Idiot! Huh? There then! What is on the house? Hey! What's the matter with you, crazy? Mr. Ezekiel. Oh, no, Mr. No. Call me Ezekiel. With confidence. Remember that I've known you since you were a little girl. It's just that I never imagined that you would turn out to be so attractive. It'll be hard having you work here. Y junto a ello traigo un beso. Once you mongina nyoriro mwana, the first 6 months meseto yo mwana uria okonyore gotumia amanyingali yo mwana abwate kurwa somongina. After 6 months boni maro bono chiachakiri kumachwa chiro their own cells.
Umwana ya 6 months of delivery onekabwate the sickle cell atanza kuvimba miguu okoboko gaigase wrist ase bisanyi bya maboko byonse bibimbete and then umwana abwate riberera no mono mwana magata gota gose mutungu mwati ori gosorosire ayumwanju wegeta sini kya Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na boigo usonje mirubiri yitwa chinsemero 24 nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegoke Ndizi TV obwanso bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero 24 bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kuwabekire simu yao ime kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. omwanchu omurigereria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbeyemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikereria ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo siobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omwana bwembe bagatebi omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingikero cy'omugusi nyangweso ni ngenda tingokora nyangweso nakoire ritime kora nyorenga bi oretera abantu simanya gitinge twabeta wanjireyo nanjire kera rituko rya Alamisi enseye monenusu ya Maragoba eki n'ekingikero cy'omugusi tukuna gukwanira entekenene n'okuinyorania igwa azitayo nobori oreri na mukaye oranyora amang'ana amanzi budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batware kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni bunato buna okwererega obunobukano obukano obungu agatumekire engagi kinyangi cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni Maragoba maokoro nsara maya patina bagubuleva engenchende omuntu ureko bana abantu abang'ai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro ninga kiegochigocha kila rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberiyo yokwera
Numuiroroye rituko ria ijuma chinsa isano nemo chia mugaso nasiko gichana Omukunguzyo mazyo myaka yako manya barugeiro semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barugeiro omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye One to me na rekora na waya ro ikira kinga kiyate wanya ranga kero tayo customer ye gocha na mona wana una immediate na korte form 4 iga kore kore nga penje bia sare yo kone tu na kore tu ma se nga kiere ndan na ode kingende yani katata nga serious chance kwa hakole ekero kukina korwa se family ino nimetenga mu watabana bande na kima mu minale ko kwege na se obonchereria nga kyatali kwege na babande na wale ko plastic ya ko tu sabu na wale ka kina ko ne tu na wale ko nyoranga wale ju verse kios ngwale ko mochoga Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya webwo bwiga totebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabago nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire buyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bwo gutira turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagukire turi kunyara gukora mirimo iri kwengo kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biri abareri bu mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kego chenu ritukuri yuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma 3 chinsa isanu na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao Chombe chiboli hani chatwarira amagecha nda nteme ko chisibika kabisa kage tebuli chisibyo go sibia eng'ombe imanya ko banga tilikoleta mabere pia ni ngamabera ngamabere ngasiri pinga ne ngana magecha kai mwaka misati kayo mongna kale ro kale kwenge sabuni ke chianga chitigale tata atali angana ngo sibia njombo minto abo konguna nyori ga chombe cyane ko kikabwata magecha mange sana oro nataka ngandi sabuni yo bosie nabana tebe tukuno musani yo nagante nango kora ikabire yiga basi nchisibye misati tichibwati tichikora taranya mabere misati ngaki ya squeeze na jombo sibeli sabuni ngakikali kwanya ko igwano kemo ana kemo keke misati tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebya manya iga esabuni eye gosibikianga tali chiombe hono buna nengire buya iga tiga ne bintu byo mbigo gokonya nakiwata abane kuruko eduke yeye kuruko enokem agirofet ego toka imeyo mucho bosongo uzongo sita na ndi bono ngoko kwandete ngoko ndoche rengi ya ga iga ngokeye omuiri getakagura ne na bugateire iga igwa na kikale enter tebwe kainde bone cyane kiri ga iga ne peti na kicho chikagara echiana tata echikore gusunduka yanyama lyanyaka ni garo chigoro mugaga misati amalyogo ye chingoko no ndagara wataba chindagere chingoko no chire chindagere chiombe no chire ekena bono nenda no kinayo chageti ndagera kurororo
Chindagira bakone chingi echikomenta obunyamasi se boka yao. Yango nyoliga. Neligo lili abo. Taligo lili kwa boy. Neligo lili kwa no mubuko umugaba misati. Na maene. Abusi kwata abana Enokem Agrofet. Tinkolie barieteri. Ayenda iga. Enokem Agrofet. Enokem Agrofet. Diabo diasoire. Misweti. Kangenda nchikolie. Wana konko ende ndindora mungi na malisera buli ori mugondo. Inde materio ngamangana nale mangana abere buyabo. Egera nchikugura mario gaya. None ndagira yechingoko ichi. Namaine. Tarira eduka ya Enokem Agrovet imeyumo cho Kisi Banyore ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyuerange na Market Plaza Goshe na boku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station. Bono niko bachakire urusagi rwa borondorogia imiyechi nsamo chiri cha Jogo ange na Jogo Primary Wigo na boku bakira eshimi. Enokem Agrovet, one harvest at a time. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri eduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheti cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire mbabwete chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Aye no mumenyi bworogongo rwagusi kwabeire gwokweboria nkayoranyore endagira yetugo yago bono e company ya Sigma Feeds ne bwateli chibu lyago mbabwate endagira yechinkurue iyo manyekante buna so and winner mash pig finisher mash egatie chinde babwate endagira yechinswe endagira yebimuni nechisese wachakire bimanwa wekabire byakinire mbabwate chindagira chechinkoko bunabono mbabwate starter mash layers kienyeji chicken mash egatie chinde babwate ndagira yechiombe gochakira eri yechimori yani calf winner billets endagira yokomenta mabere na bwigo mbabwate ndagira yechieri eyumanyekante buna Ranger cubes egatie chindagira chinde Erio kwenyorera obokoreri bwabo chingaki cha maorokeleo ikerana ase University ya Kisi asensemo ya Nyosia Farm chitariki 2025 cy'umutinyo gatana limo mwako igabwe kirubere 2024 elinde onyorere obokoreri obya Kigima Sigma Feeds richibu riendagira igetugo yabo Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegokeria kuruobo wenya wetrasa marioga yokurwa se chinse chesko ngurwaria tora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa net machine chaito Ngoro Cross Mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora amarwaire amange ande karabu ajine ntobwate chi machine tigo kumureka chiaro rangi kerobobe tigo kumureka umubero umugima gwansero umutu mbaka inse na ikigo tateingi kerebo bya marwaire kiobwate twamanya kwa mariogo abana abandi machine yengo murekera yarora mejando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali mbali neba no mochio keroka
neba ngirigori cia mario gaitu na bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire ga nande bagwenire igo totwara bwoba bunde bwese akara bwachire use kwaranyura mario ko munali ya nyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanchira barechi insurance kobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omanchumulilia Ondizi TV ngokwale nibene ase entunda yende entunda ya kabere ase umurubiri ogwensakya ase buna botambe entunda ya kabere nigotoko batoko mulekera aya irobo lito ensemo ya magazeti nigo nuchinga igazeti ya The Standard engana irobo lito na nemono igoro yogosomwa we budget ase abakenya bale ange kwemanya naraliaya arabe gakwegwa obolito ensemo area ye budget asendo chinga nigo okwanera
inga obururu abakenya bendete gwetera ase okona chwa kwibango yekerengo kigoro kurenderi buri niringa ebangeye nkobere gegotumeka buya bose abakenya babeire bakorora amatunda ye unara amaburio aburiri ni gazeti ya The Standard astoro chenga igatia yalia amorekeire ime nigoro ime budget ni igatie birenga au ebyo birabe bikumulekerwa ase gazeti ya The ase budget na boigo nigo ensemo elia yabakoli emeremo babwate sitangutangu yenko bwate kananga nige bange yera bige kwirira nonyanga ni naembara obwa kubutwa emeremo ensemo yende nigo balia bakonia ebinywego byogotindi boigo bwato bwobanga nigo ebango ejwera be igoro mono kwira barabwosieka ebyasara byabo boigo imegazeti The Standard nigo ukwanera obobisi bwa Kibaki anamono liliale korosia budget mburu byobo egatia mangetara to kumanyia gazeti The Standard nyoronga mwaka oyo nigo omurai wense Dr. William Ruto aligetie gotwara budget yechi bilioni isatonuguta trillion isatonuguta kianda se ye erabe budget igosomwa ya kabere inse yobo rai bwaye Dr. William Ruto egatia yande bwigamurikiri migazeti The Standard nigoro yemeika elia yokwirania egesiomba bose yabeire korokana kumuikira omo yokabeire murai bwense Uhuru Kenyatta enkubwateka nawe gibinta koreta baraibande emeikelia yokwirania egesiomba yabeire egeko bwatia boigo migazeti The Standard nigemurekerete igoro yekyombegeria gya kupeta ekyo kyabeire gekogosereria ko jigotwara omugiro enkobwatekana nokobutwa emeremo kwaborokia balenge ase omugiro balia bekerengo gya interns egatia mange amorekeire ime ye gazeti ya The Standard emambia ya rero mancho maligeria kyangwire wikase gazeti ya Daily Nation page n'entangani ekirando cy'umuriki gazeti yo aitengana obutoga bwa Ruto faces Mount Kenya nga kero marayiwense Dr. William Ruto Robert Litkoliya rero gukirana asensemeri ya Mount Kenya elinde gosonsora emechande yaberege kwane kibwana bagokogosereria serikali ya Kenya kwanza epeji ya kanene ya gatano ni mulkitengane yo asoweme baigo ase peji yentangani ne mulikente igoro ye billion mwaka w'ikirubere 2024 asababu nge babere baho boli wakwene kyanga ngwete bale ebili ye finance billion mwaka oyo elinda kwene kyanga serikali ne bwate kibesa ekyo kirakikoba kikoye konya ase ogwakanali deni rechi trillion 11.2 epeji ya gatana na kabere ni mulikitengane yo asobwe baga se peji yo ntangani ne mulikitenga kibona ekyombe keli kyabor kya kupet na kikyabigoserere goshigosoera ekyombe gyo kulika abor kya TC ase okwena na amarube yo kubabuta abor kya junior secondary school abarenge ase omugiro peji ya kabere ne mulikitengane yo asobwe baga se peji ntangani ne mulikirite na kibono Hassan Semende ababunge baganiriye ebill weta asa baganiriye ekyombekelie wakana emishara SRC ko ene kyanga abari barikire emirimo asensemeri ya part time babeire bakoli kwa aboikerano ndokoliye page yo moelio na ki bamulikirite sibagatebangani gobonete kwayogwa etam ya 6 years heyure na renewable aboga CPG yentangani ne mulikirite Donald Trump na kibona iroverite agotumika omutanda o TikTok ase okwenyorera obuyasani kiringa nigo arachikobeka chi video nkenge ekyo kirengete gwekera abasabake asabereka gukwanira igoro yamangana yo gukina kwa maburi y'ebintu asensemeri ya uchumi yarabege komokonya ase oweyakera ekoko elinde ko enyorera obobui omonchi mulindo chikoba tokulire page ya 23
atumulikire amang'ana yo asobwe mainaro aire oburito ase page ntangani egazeti ni ya Daily Nation. Togosoa ase egazeti ya The Standard nigo ime yepeji ya kabetro chinga nigo aba Kenya baendete kuyali barabe bako basabiru kuyali ni vene ase encho nigo ebango enene irabe yekona chua kurwa ase bale bosio we budget kosomwa ase ya tukolia lero ase budget irabe kosomwa litukolia lero nigo yarokanirenga nigo ebango irabe geko mentua kegima ase nonyanga naba menyi borogongo rolia rwa Rift Valley asumura ibwense Dr. William Ruto akurwa babeire bakorokananga noembara bumbali kwa okoboko umurubiri boko mentua ebango ase omuri kiwe gazeti yebo igabeta kubwa gusanga naba menyi bechinsemo au ensemo ya Nakuru Kericho boygo Western Nyanza chinsemo chonsi nigo balebire rote banga ya ebango yabeire ekoba yekerongo kegonigo gazeti The Standard epeji yakabire mulekere chenga umurobeli okubwatigwa anemono ase oko enanwa okoroso we budgeta ase umurobeli yo chagete chitariki emerongo etato motienyi ogatano na gatatu ase ebunge bose ase wizara area yekeganje serikali batekwana na amarube uchi ase chiwizara au bakaba bako barue okogani kwabo ase chiwese chirabe chikubekwa ase budget wikira ase osomo we budget alituko lya lero ni gobo igo emigazeti The Standard county ya Kisumu eganetie nga bakwegwa a billion AM ase okwaga chana koronge chipara chabete chigosaliwa neto igo yabeirege koene kiwa chinsemo atoskaposo ikase page ya gatatu egazeti ya The Standard turochingane katoni yomo omo waziri oliotenete amangana ye nibo nabo ikiganja ge serikali Njuguna Ndung'u ase omo gazeti ya The Standard ekobulinga kubwatekana no manyibuaye asamangana ya uchumi mbochi komokonya ase ogoncheria uchumi wase Ruto kingaki budget irabe geko somwa ase budget y'umwaka irabe tibilioni trillion isatonu gutakianda na ibere ase wano amaisonsi ari azali kubwatikana no manyibwaje nigale omumanyi ubwekerengo kigora salita konyole PhD ya Kurasi University ya Gothenburg enseria ya Sweden nabo igo nigo ale abeteka kora ansemo area University ya Nairobi ya tinsemo au asebono amaisonsi aralenga obumanyi bwao mboto konya boli kumotoria umuraibwense Dr. William Ruto toskeboso kase page ya kane gazeti ya The Standard ekwananga A to Z of the budget inga utakira mpaka zada aiga ebintu bimulekera gazeti bakate bangetenet Afcon as B etenet mogati bread ensemeria ya C county allocation D distractions expenditure F official decept G green pastors hit runs immigration J junior secondary K for Kenya Kwanza L for Lion M for monetary policy, N for none and holds bars, O for obsolescence. Egatia manga molekere anena mono igoro ye budgeting ki budget ye edabe kwirira ase ensemeria maliganio Afcon ayurachi koba ekimena kera chikoba ime yorgongorwa East Africa NCI Kenya, Tanzania, Uganda na boigo Tanzania igoro ye budget yetu sikose kase page ya gatano gazeti ya The Standard boigo bonengenda tekokurwa P for progressing Q for quintancy R for revenue S for subsidy T for transaction U for unicorns V for vehicle W for wika and then X for X-ring and public services na boigo wikera Z zoned out one ukwandire budget muri gazeti aimulekerete ansi obwime guchakira embaka zeda igoro yeki era chikwenekia ansi omo Kenya tusikobusika se page ya gatano nemoni okwanira igoro yobo bisi bwaye oyo kabiru muraiwense ogatato Mwai Kibaki igoro ye budget
ane mono ase gukwaniranga igo etinga kichiri cy'uburai bwa Mwai Kibaki nigo lichiko ose budget yale gosomwa ase enchera elia yabo bisi ose budget eyo njale gwaturwa wikira yabere gego somwa ase abantu teneni ngane kogara abantu abange baba gutwara omunsolyo bogosoma egaz botegerera budget asengencho nigo etalenge go asiolwa etaraba gegosoma asikolende kubatakana nilichiko liya likanetinga abantu gosangereria ebirengereryo nigo abantu abange bamaitega cy'ibintu birachikoba ase budget yeyu ase igo okogani kori kumanya ningi kera bwosomwa enkoli buna amatukali ya akale ase boigo omubungo abeta wikirana abere akogania ekoti gotuguterale okogania kwa omoseneta Obusia Okia omtata bokogania gotenenia lichiko lia finance bill petition omubungo chire koti na koganinga ekyombe ekyo ose ekoti otuterare ekina kyaye okiyo mtata keligetiye gochigotenenia finance bill iyo yabere korakananga no musiko bonene asaba kento skose ka page ya gatano na kabire niyo kwanira igoro yenchira abaonia bebinywe byo gotindia babere bagosaba serikali kubaruselia ebango elia ya exercise tax inkubwatekananga nigoli chiko lebere korokananga nigoli endete komenta ebango enene anmono ase abaonia bebinywegwa biria byogo tindia ase chinsemo ase mulikwika zeti ya the standard kwanira igoro ya VAT ya 16% nabo igongana bekwiranga nonyanga nili namarua alia yekerengo chimilimeter 250 gokina wika 770 igatia mange amulekere me gazeti ya the standard usikose se page ya gatano na gatatu ni egokwanira igoro yebango umurai bwense Dr. William Ruto andate komentera aba Kenya ase wikira bono aba Kenya bakweburinga chibesechi ngaibose chigocha chiagenda asengencho nturaba chiko tochorora ase ensemo elia yamagendro ase kwananga budget nigere chitrillioni isatonu gutakianda ase kolende 1.58 chikwenda current expenditure na boigo echinde konya utirimbo ko chinse chikonya kwenda achinsemo au ase kolende bono aba Kenya baenda kwebulinga ngaichibese chikoba chikogenda ase kolende nigo bono eserikali era chikoli chinchera au cyo sangerera chibesa chire inse ye budget eyo chibesire chibilioni chibilioni 508 egatia mange tusikose kase page ya kianda egazeti the standard nigo abantu abange busi kampuni chabere chiko twara obwobanga nigo abantu abange barabe bagosiria emirimo yabo osogotu gutemeremo yabo kobwatekana no comment wekerengo kiebango ase chinsemo ingana erabe gikwirira nonyanga nobugima kubakongera usikase page 10 nigo kwaniranga nigo umurai oyo kabere umurai wense Uhuru Kenyatta abete korokananga niga alikuruwania balia balenge kugania kwegwa ensemo elia ya retirement benefits stoikotabanga nigo kubwatekana nemerenga ali elie bose emeike elia yogo akaniga siomba atakiru mubwatia kubuna abete akorera abarayibande niga bere korokananga nere ebono amangana alia abeire gako mu iranirira asiga the standard kwaniranga omwaka o 2014 nigo abete gako mulina Raila Odinga na Kalonzo chibesa chiria chia benefits anemono chiria choko bakonya naboyigo chibesa choko basira no konyora chigali egatia mange amurekire asiga the standard boyigo nigo omurai bwense Uhuru Kenyatta abete akubali na kolende ekara abete gako alina chibesa echo nigo kolende bunge yari abeteke weti erichiko likabali ko banchira kwewa chibesa echo tutugeta the standard
ni boige murekerete igoro yekyombekeria gya kupete kogosereria kogenda ase umugiro kubwatekana no gutigwa na gutinirwa emeremo kwa borokia bekerengo gya interns ase skuru chiria cha junior secondary and mono ime yense yaito ya Kenya ase gwikira bono aboroki gwa 720 bose timia isano nebere nemerongo ebere utinirwa emeremo ne kiombe kedia kia TSC nkubwatekana nokoba kwabo ase umugiro oyobete gutabuka amatuko make aetire toskoboseka se page kobwatia ase gazeti ya The Standard toskobosio page page 12 nigo astorabito ukolere mambi abono kumulekira gazeti The Standard nigo ababunge babere bakomomochia Rigathi Gachagua oyoro mukonyo muraibwense ase okubugulie bagi gakolina endega tabanga nigo abeteka kwirera bagi ya yani abisi ya koba egego chaywa naboigo ensemo yomubunge olia Onyando Jaledo Kelo abetabanga nigo abetakwirira ogochayo kwobisia egati abunge abange babere bakomochia omokonyo bumuraibwense Rigathi Gachagua enkobwatekana nokorokananga nigale kwebugoreria bag tukunya kwebolinga tabwate bakoli emeremo barabe bakomokonya kubugoria bag eyo ingana abere koleta libera linene ase mitandao ababunge babere bakomochia ase getambo kerekyo na banga negetambo kero kyobosoku na boigo negetambo kero kyabate koleta amachayo ase ABC yaye mwanchumurilia Ondizi TV ase emambi yabona buno nacho okorera kumulekere gazeti eyo ya The Standard sekurende buna botamta katabinga enchira bene otumachibesa ngwetera ase omtandao oli abose app ya tap send onyikole ase chinse chiriesiko enchira bene otumachibesa ngwetuma ase enchira area ya tap send genda se omtandao oli abose app area Play Store download app eri nga tap send kerwa be download app eri nga tap send beke promo code eri Ndizi TV askera chibesa chire chidola emerongo etano okoba gutuma ni okwiranirwa chibesa chire chidola emerongo ebere enchira bene utuma chibesa asobwango tap send kwana turasoma tumukomoke kolende zochikwirana Frida nachikoba manyia amange nemono aliire abolito asenseme gazeti ya Daily Nation tobasa gusuka tobasa konyegera. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia tap send ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia tap send wakitumia promo code Ndizi TV. Download tap send kutoka Google Play au App Store. Tap send. Send more, spend less. Esukuru yokwegelia Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa matatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuje bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwako mugima aborokia babo nigo banjire nikiumbe kiliye gikurigera y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA bwigo nkwigirure asenze mugiyemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chisage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School.
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mwanzi omulielia beta senikia Ndizi TV tiankwalinganie asento nende chinga kitogenda kumulikira amagazeti ekirongo mulikira egazeti ya Daily Nation page ne yakabere chinga kindo cyo muri kiwe gazeti yo amulikete kyombe kyabaruke gya kupeta sibabere bakogoserelia guchya gosoera ekyombe gyatisi ase okubabuta emirimo abaruke ba junior secondary school ekere yaberige korokananga nigo ekyombe kikyabetege kulika liuko guchya ase abaruke abo achime isano na ibere emirongene na babere litkoria Jumatatu babe bakora emirimo konase ekyombe kigya kupet kyaberige kurwa amatuko 18 abanyabaruke gwabo mbaligo chikoira na kwerenera abakoleri bwabo nigo barabe bagoika bosibweke gambero ase oko basera ekero babere bakwanikia nigo babete bakorangeria o sibakwenekia omugiro gwikomo elio ase kulenda abaruke bandi babete bakwira na emirimo ase abo bandi bategarite bakogendera no mugiro ase kulende babere bakonekia nigo kyombe gyatesi gyachirima minchaneli chiko kiwoso koigwana kuli babete bakoigwana ilinda kwanekia ngoira na bali ase chiskuru abayigo koligerelia ase page yo nemulike tamangana lingete chisemi ase abaruke gose chi lecturer korwa ase chi university isano na baroba gosereire gwetiga emirimo kubatkana no konyorwa kwemeshara yabo aso muliki gazeti yo amulikirete korwa se university ya Moi Kenyatta Technical University of Kenya Taita Taveta University na Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology angati echi university chitaraba chigwa kana aborokia babo asikolende babiri bakobolia muwaziri w'echisemi abega kuligirelia chi university chisano elinde bane kinga ngwakanwa bale goska boseweka se page ne ya gatatu nigo yaberige kumulikira abanyanyimbo nigo babiri bako bakumulikira chinsemo chimibere me county ya Mombasa ase chikageire kwanekia ngo saibare abana asensemeria online pornography video streaming asibere banekiringa mbakendete no butuki halinde ko na ali abali bagokora web trafficking agosiba gutumika abana ase oko basoya asensemeyo ya pornography online streaming ekero igo ase page ya gatatu emulikirito musubati yo masiri tatere sandungu yo betega konyora omwana yo munyaruka buya asikolende goikira bono igo muliki gazeti ya mulikitenga nigo aganete 10 milioni sano nemo lindabega kuira omwana ya asensemeria India konyora obogwene asikondo musubati yo aberega kwanekyanga nigo aganete kwerwa asokonya enyigo ya yeyemo elinda kwa nyorera chibesa omwana oye achikonyora obogwenya hekero yaberige kwanekia ngani omwana yagwate bone marrow failure syndrome yeganetie agende insechiri chesiko abega kurwa ligororo asikira bona igo musubati yo atarabaga konyora obokonyi agoska bosego ikase page ne yakane nimulikirite etaro yo morai wense Dr. William Ruto ritkoria rero wika asorgo ngororirwa Mount Kenya asekorende mulkiwe gazete yo amulikete aniga gocha magega yo makonyi bumrai wense Rigathi Gachagua na baraikorwa asobomo bwa Azimio la Umoja kwa okoboko campaign engana ya one man one vote one shilling yo etarabage korenta okobokia asensemo yo murai wense konde Ruto nigo arachiko baga kumirana anabali mikorwa ase ensemeri ya Meru anene kero barabe bagokwanera ogwa kusiko gwokonigwa gokemeri kyamira nabo igo omuguka oni gara chiko bakagwikirana ase ensemeri ya Meru
embo na boigo tarakaniti abega kumirana na barekurwa ase ensemeyo boigo nigo muri kubigazeti ya muri ketenga amangana barachiko bakomurikira ngangati yaria asaba bunge korwa sensemeyo yorgongoro mu Kenya barokanire akwamiriria serikali anene ase finance bill yo mwaka w'ikirubere 2024 abaigo muri kibegazeti yo namurikirite namurikirite nsemo yo mukonyi bo muraiwense oyo berega korokana chintunda ibere akagwikirana emega ya serikali kanyorire asaberega kwenekenga nabwate omuchando ensemeri yo bosombi asaberega korokana nigo korwa ase omugabana w'ikaunti ya Nyeri Mutaikagwe aberega kwenekenga nigo batari kumuira buya hekero musika usiku ikase page ya 5 iyo muri kertenga nigo korwa ase ensemende ababunge baganire kumenya nga kibese kiri kikobekwa ensemo a service yo mukonyi bo muraiwense nga ikigo tumika nga kyo mukonyi bo muraiwense atari koyegwa esiko elia eganeire boigo ase page yo ya 5 ani muri kirete nga kibono ababunge babere bakomochya etara yo mukonyi bo muraiwense botumika chindege cha KQ ekero babiri bakoenekenga asama tukabere babiri bakomorora asensemeri ya Mombasa agakotumika chindege cho asikorende baganire nga nigo abonete koyegwa esiko eliganire ase korasensemo yo muraibwa bange nsemeri ya ODM Jared Okello aberega kwenekenga nigo yaberege korokana nga mukonyi bo muraiwense tariko gumaskani yali yaganire nabo igoni gebwenerete oseni igwere kyorokerelyo asense ya Kenya kuira nyanse ekegera nigo abwenerete gutumika chindege chibwenerete agoska busyo goika ase page ne ya 5 nalimo nigo emurikerete omwaki kura kurwa ase bunge ya Magarini oyo boigo anababwatani bande kurwa sekyombe getali ege serikali akibono baganire omubungo bo Harrison Kombe abega kwirana obisi magega yogo tuguterwale chikura chaye nekegambiro keri ya Supreme asibabete bagukirana ase kegambiro kya High Court anaboigo kuganyanga ensemeri ya Attorney General nabo igomonogeri bwebunge omonene babe bakoka ni gwabo sebagwo ogochika ngamba basakwene kyanga libagelyo ndibwe ati mondo asekonde baganire nga ekyombekeri ya IBC kebege kobekirwa abo bisa baisaine elinde babe bakogayana enganeyo agoska busego ikase page ane ya 5 na kabere anige mulkerete owa kwa asensemeri ebunge yo barachenga nige budget yabo yabetekego kyani gwa ase kerengo yechi bilioni 224 ase ababunge babete bagwetia budget yo kurengana ane budget yabo babete bakobeka asomwaka w'ikiri 2024 nigo yaringete wikena chishiringi 50 na isano nukta isano na isato chibilion 65.8 echene chicharengi tawikira askorende babete bakoyekeania agoika ase chibilion 44 na nukta isano nemo wega sepeje yo ya 5 na kabere ne murikerete ekeganzagia serikali ngakibono kyabirige kubolia ababunge kwene kyabunangu ityabale finance bill mwaka w'ikiri 2024 ase omurike butambe ase keganzagia serikali Chris Kipto abetekago ikirana abosi be committee eyo korobelia amangana ya serikali nabaigo kwenekenga bange yo bagendete gokinya nigo era chikoba kego konya ense ya Kenya ase ogwakana lideni lirire trillion 10.2 asabeta gakwenekenga batacheti gwakana edeni yo nigo ense ya Kenya era bege kwenyora akongo koska busego ika ase page ne ya 5 na 3 nige murikerete nakibone serikali eroberete ko bwatoka ebibande gotumika chinjira chekerero ase etugo asomurike begazeti ya murigete ngam
gochikoena na ebibande bibyekerero ase ensemeli yetugo nigera bike gokonya abalimi ase okumulekera nekibabwenete koena na endagera gochia setugo yabo amarwaire babwenete gotanga etugo yabo asokonyora naboigonga kibabwenete koena na deworming gochia ase etugo yabo naboigo koena na vaccinations gose vaccine gose chanjo gochia ase etugo yabo atkolendo mulike botambe ase wizara ilitene tamangana yetugo Jonathan Mweke abetega koena kenga oigo ni chikokonya abalimi ase okonya etugo yabo ase ligori rirerigi yakegema oika ase page 10 anemulikertenga ama kwa yetoigo ase nse ya Kenya anene asomulikyo yaga amulikertenga nomutinyo yomo oberi ko weta magayo koigoro gwechiskuru ase tam ya kabere ase korende chiskuru chinde nchira bachigo koigoro gwikira bona iga asa mulikete nga chinsemo anchigendete kubwatirana no muwaziri w'ekisemi Ezekiel Machogo asokweneke nga chiskuru echo chabere chikoigora magega yembura gokeana kondo monchumurira gwikiragabo nonda bengwikira omwelio agokumulikira amagazeti yelitukolia lero askurende Frida haritko ria lero nigo turabe tugusanga no munyakero gukorwa ase factory ya Kebirigo Nelson Onduko njirale gocha abega usanga nintwe anmono igoro yobo chori waba director Bekemeri gichae obwobule ase burati okoreka ase umutinyoyo na mange arabe gagosanga naintwe askurende tumuganyita karawe kirana ime studio ntobe tuguchaka nere asinchira ya bene yo manchu murigerire nabo togoso asomutimukoto sio michiduka keigoto koirana nabakonyaranga oberika gwikirana ase studio elinde tobe togosanga nere ya maseyo tobasa gusuka tobasa konyegera nkwirana turi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 Karibuni kwa kliniki ya Y junto a ello traigo un beso que me Come on, move it already. What are you doing? Get out of Get off the phone, crazy! Well, get off! Idiot! Here then! What is on the house? Hey! What's the matter with you, crazy? Mr. Ezekiel. Oh, no, Mr. No. Call me Ezekiel with confidence. Remember that I've known you since you were a little girl. It's just that I never imagined that you would turn out to be so attractive. It'll be hard having you work here. Y junto a ello traigo un beso.
Je, una wapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTap Send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTap Send wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTap Send kutoka Google Play au App Store. TapTap Send. Send more, spend less. Once you mongina nyoriro mwana, the first 6 months meseto yo mwana uria okonyore gotumia manyingali yo mwana abwate kurwa somongina. After 6 months boni maro bono chiachakiri kumachwa chiro their own cells. Umwana at 6 months of delivery onye the sickle cell atanza kuvimba miguu. Okoboko gaigase wrist ase bisanyi bya maboko byonse bibimbete. And then umwana abwate riberera. No mwana maketako tayo se mutungu mwati ori gosorosire. Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese. Ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Walai, ndani kama msukule, miezezeta, vile vitambulisho. Nipete na such kind of love, baby sing unanipenda. E-Generation Studios igo babwato bokorera ubuya bunabono babwate photo studio asura kukibica cingiya cinsera ejo abancu babo baragusunze asama tukare bosyo babwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wocho ganya cingero cingiya ejo abantu bararengurya mariko babwate audio studio ejo egosoke amariyo y'amakironoko nagaiga nwanje are nayo gukora bare live streaming na bwigo babwate video shoot asibabwate tikamera cingiya ejo kigosoke kibice cingiya kweli kweli komenta nayo babwate sound haya ejo erengiya asemesangerekano banyole asenyumbere ya Twin Towers lirongo lya 5 na kabere yani 7th floor ibiyumo cyokishi. Karibu E-Generation. E-Generation Studio aiga utapenda. One to me na rekora na ya ro ikira kinga kiyate wanyora nga kero atayo customer yegocha amona wana una immediate na korte form 4 iga kore kuna ngapenje biashara yo konecto na kore tuma se nga kierendan na ode kingende yani katata nga serious chance kwa hakole ekero kukina korwa se family ino nimetenga mu watabana bande na kima mu minale ko kwege na se obonchereria nga kyatali kwege na babande na wale con plastic ya kwa tu sababu na wale kina na kwa tuma na wale con yoranga wale tu verse kios ngwale ko mochonga Biwa Health Natural Herbs Clinic nenya gitari ya Chirenguma asokorwa obogwenya gotumeka amaliogo yemete mbabwate abanyagitari buna Dr. Gikonyo abakolingolya na kogwenya amaroire abuna arthritis oboroiro bweskari high blood pressure UTI ulcers asthma hemorrhoids fibroids prostate enlargement na gokwa endurume boigonkwena na bale amaliogo asaba sacha bali achinguru cyabo kiranirense abasubati babwate omuchando bokorora rangi na boigo oboroire bwelisangwa na yande amange mbabwate chimashini chekerero echichikolingolya amaroire eliokonyora obokoreri bwabo batarerekera litko asorosagirwa borwa Nairobi Kisumu gose Mombasa umerana n'abanyagitari kera litko lya Jumapili ya Sensemeli ya Ikonge asomo bagani o Millennium angenegeta seni kya mabuta ya Pebo kera litko lya Jumatatu ya Sensemeli ya Nyamira asomo bagani o Nyamira angene bengi ya Equity
kera litkoria Jumanne imeyomo chobosongo omubagani o Capitol irongo litangani room 117 naboko kwana na barabo gwetera ase namba yesimi ya 0722 300 630 gose 0788 313 910. Pure Health Natural Herbs Clinic. Your health is our priority. Bono ga kimbororo kiobo no mugondo yone. Esuguma yoka ebalirete burure. Dina guliangire kamera. Chinsaga chioka yani chiangire. Nga kibo nkieke bono. Neliro balibe. No mutu nabuka nabwata ga kinyombali. Mugaka misati. Ka kiobo tunabwata bosini ninga siara bwakure. Ka ibona ngo sara ngaina ande nkorusyo botubonde. Ka mugondo okorara bosa. Mongina. Yangu na chaiga. To bana wasiwasi. Ndiro. Imeduka ya Enokem. Chinyeke chichonsi pi.